Tayo, Jim, bike! Kalma. Wow. Oh, that's Wow! Kasya ba sa akin to? large. Ah, spoiler. Para saan? Sa likod. Saan? Kinakabit. Sabit mo. Ano to? Tag. Tanggalin mo. Tanggal ng shades. Oh. Shades. Shades on. Pag tinanggal ko, pwede ako mag-shades lang. Ganyan lang. Okay po. Oh. That's a double visor. Eh.